Ini burung saya dapat di hutan baru seminggu yang lalu. Ini namanya burung ini burung perenjak. Ya, kalau ini saya dapat pelihara dari masih bayi, masih belum makan. Ini baru ini. Ini saya kasih makan apa ini? Ini airnya, ini pisang, ini purnya. Kalau ini kerutu, ini pur, ini airnya. Biar cepat bunyi. Ini tidak bunyi-bunyi masih takut sama orang. Terima kasih, jangan lupa subscribe.